Assalamu alaikum. Khalid bin Walid rodiyallahu anhu, sahabi ibáye iman aní baade bana 3 mac aram gorí faijjé dé. Yá baade lótiyóre sahaba ibár zindigi fúra zaigói dé laraiye laraiye. Rosul sallallahu alaihi wasallame Modina Córifor modé zehón dhoóñr dhoóñr dec zindin asé, íinor ikká risala loi loiyóre foóñsar. Éçe bútottu Rumor baccár éçe Sábit ibn Umair rodiyallahu anhu sahaba ibáre de façaiyé, Bosorar amiror éçe. Toi zehón sahaba ibáye risala yían loiyóre zar, zaite zaite le Cámor hañsé hañsé foóñsce, gasásina ókkole ruki felaiyé. Ítara ódode Rumor tabe. Ruki baade sahaba uore hoódde, "Tui hoóde hoçé zodde?" Sahaba uore hoódde, "Añí hoóde risala yían Rumor baccár éçe foóñsabálla zaidde." Gasásina ókkole hoódde, "Toré hoóde Muhámmode de façaiyé dé falla?" Sahaba uore hoódde, "Naam, añáre hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallame de façaiyé dé. Añí hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallamor morsul." Toi ítara sahaba uore ki goijjé? Gúrattu lamai haçi felaiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallamor éçe hóbor foóñsce goi. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallamottu bicí guccá uiththé. Rosul sallallahu alaihi wasallame sahaba ókkolore zoma goríyore hoódde, "Tuáñra hoóde beggún toiyari ói zogói." Hárif ibn Umair rodiyallahu anhu ibáre hoóde ítara gasásina ókkole haçi felaiyé. Eén hobar fúañre fúañre sahaba ókkol 3000 jáhiz ói zaiyégoi. 3000 fóuj zehón jáhiz ói zaiyégoi, Rosul sallallahu alaihi wasallame ítarar bútore kaid bana dedde hare? Zed ibn Hárisare kaid bana diyé. Toi hoiyé dé ki, Rosul sallallahu alaihi wasallame Zed zodi haça háiye dé óile Jafar bin Abi Talib, ibá hoóde tuáñrar kaid bonibó. Jafar zodi haça háiye dé óile tuáñrar uore kaid Abdullah ibn Ruwaha rodiyallahu anhum jamian. Hoóde ibá hoóde kaid bonibó. Eén hoiyóre sahaba ókkolore larair modé de façaiyé. Ere jecor bútore zadde éçe bútore honnúa asé? Khalid bin Walid rodiyallahu anhu. Foóila larai, Mu'tar larair modé córik óiye. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame de façai baade Modina Córifor modé tarálla dua gorér. Toi zaite zaite sahaba ókkol ilen Maan buli hoó Cámor hañsé hañsé zaga yíanot foóñsce. Yíanot foóñsi baade gasásina ókkole sahaba ókkolore deikké, innú fóuj uggúa ítarar ikká aiyédde larai goríballa. Gasásina ókkole ki goijjé? 100,000 fóuj zoma gorí felaiyé. Zoma gorí baade Rumor baccár éçe hóbor diyé, Rumor baccáye ki goijjé? Aró 100,000 ítarare daam goijjé. Yaani ítara 200,000 ói zaiyégoi. Sahaba ókkol bana 3000. Ítara 200,200. Toi sahaba ókkole ítarar fóuj ín dekíyore sahaba ókkolor yaani zenná hímmot accíl íba bañí zaiyégoi. Hoódde ítara hoóde edún manúic añára keéngorí larai goríyum. Eén hoiyóre sahaba ókkole ezzon loi ezzon hoóa hoói gorér. Te ere bútore Abdullah ibn Ruwahaye ítarare hoódde ki, tuáñra hoóde aiccó dé kiyólla? Tuáñra aiccó dé cahádalla, cóhid óiballa, jonnotolla. Yá hoóde añára zitiyum, yá hoóde añára hoóde cóhid ói zaiyum boi, jonnot faiyum. Yá baade añára honó bicí loiyóre zitiyum dé noó. Allaye hoóde añáráre zitabó. Eén hoiyóre ítarare hodún muhádara diyé, ítarattú yaani jazba ar bara zaiyégoi. Toi zehón fójor ottót óiye, binná foór faitté larai cúru ói zaiyégoi. Dhañr larai solér ín. Ítara 200,000, sahaba ókkol bana 3000. Larai ín hótara larai solér. Larai cúru óbar agottú musolman ókkole hujum gorí felaiyé. Hujum gorí larai cúru ói zaiyégoi. Ín dhañr larai solér ín. Ítara ín minjit bicí ín, 2 lak ín sai fúra no fare fán. Musolman ókkole larai gorér, ítara yó larai gorér, marer, musolmane marer, kaferore marer, maitte maitte ile larai dhañr larai solér ín. Larai goitté goitté ilen sahaba zenná Rosul sallallahu alaihi wasallame kaid bana diyé, Zed ibn Harisa, ibáre cóhid gorí felaiyé. Te ibáre zehón cóhid gorí felaiyé, Jafar bin Abi Talib rodiyallahu anhu, ibáye duñri zaiyére larair alam zennán asé, ennán loi felaiyé. Yá abbar sof uzu gorér musolmanor, abar larai cúru. Ín dhañr larai solér ín. Yá baade Jafar bin Abi Talibe bicí larai goijjé ín, bicí, bicí kafer ókkolore haitté. Zendilla muúmikká zai faijjé, zendilla muúmikká zaiyé Jafar bin Abi Talib rodiyallahu anhu. Tó baade ilen sahaba ibár yemin haçi felaiyé. Yemin zehón haçi felaiyé, yasar loiyóre alam telwaro fúañti ekkáte larai gorér. Larai goitté goitté ilen yasar haçi felaiyé. Zehón yasar haçi felaiyé, alam zehón fori zargói, buk loiyóre alam gín gorí dóri felaiyé, fisóttu sahaba ibáre mariyóre cóhid gorí felaiyé, kaid duwa mori zaiyégói. Yá baade Abdullah ibn Ruwaha rodiyallahu anhu gúra loiyóre duñri larair mazé góli alamgán loiyóre Abdullah ibn Ruwahaye hoói fare zadde mootor modé. Toóu hímmot goríyoré góille goi, Rosúl sallallahu aláihi wasallame hoiyé dé, sahaba ibá moillé ibá, ibá moillé ibá. Toi endilla tertib gorí róde Abdullah ibn Rawahaye alam gán loiyóre larái abbar cúru. Dhañr larái solér iín. Abdullah ibn Rawaha rodiyallahu anhu sahaba ibáre bicí thaim no raké, cóhid gorí félaiye. Yehón kaid tinuwá mori zaiyegói, cóhid ói zaiyegói. Toi yá alam yían hone loibo? Rosul sallallahu alaihi wasallame yá baade ki óibo de iín ar no hoó. Eçé Modina Córifor modde Rosul sallallahu alaihi wasallame mimbaror modde boiyóre sahaba ókkolore, zinnín Modina Córifor modde asé, ítarare laráir modde ki ki solér de iín beggún boyan der. Hoódde foóila hoóde Zed ibn Harisa ibáre cóhid gorí félaiye, yá baade alam hoóde Jafar bin Abi Talibe loiye, yá baade hoóde Jafaroré yó cóhid gorí félaiye, Jafaror hoóde át diyan haçi félaiye, Jafaror hoóde añí hoóde dekídde hoóde jonnotor modde Allah subhanahu wa taalaye átor bodol diyan hoóde fak diye, Jafar hoóde jonnotor modde uçér. Yá baade Jafaroré cóhid gorí baade Abdullah ibn Rawaha ibáye loiye, yá baade íbaré yó cóhid gorí félaiye. Yá baade laráir modde alam yían hone loiye? Sabite feñça loiye. Sabite feñça loiyóre, yá Sabite haré dibo alam yían? Uggúa sahaba tuáñr dham mariyóre hoódde, sahaba ókkolore hoódde, uggúa maincóre hoódde, tuáñra hoódde beggún ittifak ó, manúic íbaré hoódde alam yían diyóre íbaré hoódde añára kaid banai. Toi sahaba ókkole hoódde, Sabit hoódde tulo. Sabite hoódde añí no loiyum. En hoiyóre Sabite ekká dekká sai, haré dekké? Khalid bin Walidoré dekké. Zaiyóre dhairek Khalid bin Walidoré hoódde, ya Khalid, alam hoóde yían tulo, tui hoóde añárar kaid bon. Khalid bin Walid rodiyallahu anhu, sahaba ibá jundi óde aidi larái goródde dé. Toi Khalid bin Walide hoódde, la hoóde, Sabit hoóde tui añáttu ar age musolmanor modde accíli tui, tui hoóde tolla hoóde hók bicí, tulo. Sabite hoódde, la hoóde, Khalid hoóde tui laráir kanun hoóde añáttu aró bicí buzós. En hoiyóre Khalid bin Walid rodiyallahu anhu ibáre alam gán dóra diyé. Khalid bin Walide zehón loiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame uçé Modina Córifor modde sahaba ókkolore hoódde, yá hoóde Allar hoóde ekkán teluar hoóde alam gán loiyé hoóde, yá hoóde ítarar kaid hoóde Saifullahul Maslul. Yá hoóde ítarar kaid hoóde Allar teluar Khalid bin Walid rodiyallahu anhu. Toi baade Khalide zehón alam yían loiyé, loi baade yó honó bútore sofuf uzu gorí félaiye. Uzu goríyoré iín larái foóñilla hondilla solil, yáttu aró hótora gorí solér larái. Minjit hótora ói zaiyegói larái. Rumi wala ókkol taajjub ói zaiyegói. Hoódde añára hoóde tinná tinná kaid mari félaiyi, zetó ítarar kaid mari félai, etó aró hótora ói zagói. Khalid bin Walide minjit larái gorér, larái goitté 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 ilen din íba fura zaiyegói. Fura zaiyegói baade musolmanor gá musolman fissá zaiyegói, kafer ókkol fissá zaiyegói, añdár ói zaiyegói. Toi Khalid bin Walide raitta báfedde, añára hoóde manúic hom, ítara hoóde manúic bicí. Ítarar lói añára zindigit larái gorí ziti no fariyum. Musolman dinottú dine homi zabogói, aró taban ói zabogói. En hoiyóre Khalid bin Walide raitbór báfer. Báfite báfite ilen Allah subhanahu wa taalaye Khalid bin Walidor zehanor modde fikir ekkán aní diyé. Toi Khalid bin Walide sahaba beggúnoré zoma goijjé. Zoma goríyoré hoódde, tuáñra hoóde gaar modde hoor finnó de iín hoóde bodoli félo, saf gorí félo. Beggún noiya ói zagói. Teluar, zennán dere asé, tir asé, rom asé, zinín asé, saman, laráir saman, beggún hoóde dúi félo, saf sutora ói zagói tuáñra. Sahaba ókkole felan ódode Khalid bin Walidor hotá fúniyoré beggún saf sutora ói giyói, teluar, animin íla beggún dúi félaiyé, noiya gorí félaiyé. Toi baade hoódde, yeminor iín hoóde yasarot ai zagói, yasaror iín yeminot ai zagói. Muúntu zinín asé, ítara fissá zagói, fisóttu zinín asé, ítara muúmikká ai zagói. Iín kiyólla gorédde? Rumi wala ókkolore hída dibálla. Toi baade hoggúa manúic, hoggúa sahaba gura loiyóre fissá de féçe. Uçe dul balu zeçé asé, ére zai. Bana tuáñra Allahu Akbar hoói guzoriba, bana guriba, gura iín loiré. Dul uráiba de bana. Ó felan, sahaba ókkole Khalid bin Walide zeéndilla hoiyé, endilla beggún tertib ói zaiyegói. Binná zehón óiye larái cúru óibar agottú Rumi wala ókkol taajjub ói zaiyegói. Toi Khalid bin Walide ítararé ki hoiyé, añí hoóde tuáñraré larái goríba, dhañr larái goríba iín. Zehón icára goijjum tuáñraré, icára goríbar fúañre fúañre tuáñra beggún fissá ai zabagói. En hoiyóre Khalid bin Walid ítararé beggún tertib gorí félaiyé. Yá baade binná zehón óiye, Rumi wala ókkol taajjub ói zaiyegói. Kiyólla noiya noiya manúic dekér ítara. Ekulor ín ekula ai zaiyegói, ekulor ín ekula ai zaiyegói, ekulor maincé ekulor maincóre no sinér. Ín hodún noiya manúic. Yaáni ítararé noiya hodún manúic aiccé falla en hoiyóre ítarattú dhor goli giyói, Rumi wala ókkolottu. Ítara báfedde añára ettírin fóuj ibá loiyóre nofarír. Yá eçé noiya fóuj hodún dahá zar. Yaáni ítararé mumkin Modinattú aró madad aiccé, yaáni añárálloi larái goríballa. En hoiyóre ítarar dilor modé dhor foida gorí di félaiyé cúruttu. Yá baade úre fisóttu gúra hodún de façaiyé dé, ítara dúl urar guzorer, Rumi wala ókkole duror mikká dúl dekédde, manúic no dekér. Toh larái cúru ói zaigói. Dhañr larái soler ín. Ín minjit larái soler. Khalid bin Walid rodiyallahu anhu nafsal yom 9wán teluwar báinge Khalid bin Walidor átor modé. Ín hótara larái soler. Larái goitté, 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 goitté ilen faja Khalid bin Walide sáhaba ókkolore icára gorí di félaiyé. Icára gorí dibar fore fore sáhaba beggún fissá zaigói. Fissá zehón zaigói, Rumi wala ókkol ekkána gúra aiyóre tíya zaigói. Hoddé honikka mumikká no zaba. Rumi wala ókkol tíya giyói, sáhaba ókkol fissá ammode aite, aite, aite ilen Modinat aigiyói ítara ek mudot. Yaáni ítararé dhañr sáhaba di félaiyé ín. Rumi wala ókkol táijje dé ki, ítara endilla gorí larái gorér, ítara endilla hótara manúic, ítararé aró manúic aró hodún aiyér larái goríballa. Ítara acanak ibá kiyólla fissá zargói, akid ítara meçir modé hodé, noóle gat goijjé, noóle honókkán kessú ítara hétta goijjé, añáráre falaibálla. En hoiyóre ítara mumikká no aiyé, sáhaba beggúnoré Khalid bin Walid rodiyallahu anhu ibáye basaiyóre Modina Córifot loi aiccé. Toi sáhabar bútottu 12wá sáhabi cóhid óiye, kuffar ókkolor inti, Rum ókkolor inti, takriban 2500 au 3000 kafer haça háiye. Toi yá baade lótiyóre musolman ókkolor dam bicí bari zaigói, oinno oinno dec ókkole musolmanor loi larái goitté hísab goríto. Ítara hom manúic, keén goríyóre Rumor loiyóre muwajaha goríyóre basi azaigói faijjé. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame Modina Córifor modé ítararé istikbal goijjé. Kissá ibá durot furai, larái ibá Mu'tar larái. Toi buzí faijjó buli acá gorír. Dumtum fi riayatillah.